Jadi guys, aku kali ini mau kasih tutorial kalian cara untuk memotong lagu. Untuk memotong lagu yang panjang, buat misalnya kalian mau dipotong-potong gitu, kalian disambung-sambung juga bisa. Nah, aku mau kasih tahu caranya. Pertama kali kalian harus punya aplikasi pemotongan musik nih guys. Pemotongan musik. Dan setelah itu kalian langsung masuk ke edit musik. Kalian bisa langsung pilih aja musik atau sound effect yang sudah kalian download dari YouTube. Nah guys, jadi aku tadi udah nyimpen dari YouTube dan udah aku namain. Nah sekarang udah aku simpen di ini ya. Jadi kalian langsung aja buka yang pemotongan musik tadi, langsung di oke gitu. Nah jadi nanti keluarnya seperti ini guys. Langsung aja kalian potong. Ini yang ada tanda min lawan tanda plus itu untuk melebarkan supaya kalian itu lebih jelas motong suaranya guys. Misalnya kayak ini kan aku lebar ya, kayak gitu. Nah kita dengerin aja suaranya. Misalnya di sini aja mungkin. Nah segitu kan. Ini untuk tanda hijau sama tanda merah itu buat memastikan aja guys tuh kamu mau motong suaranya itu sampai mana. Ini buat ngatur. Kalau udah, kalian langsung aja klik tombol yang ini kan ada tulisan dengarkan hasilnya, dan sebelah kanannya pojok bawah kanan ini ada tanda kayak save gitu guys, save. Nah ini ada kan, jadi kalian bisa langsung namain aja sesuai dengan nama yang di situ lagunya atau yang bisa diingat kalian lah. Tadi kan suaranya kayak tit gitu kan, jadi aku namain aja tit gitu. Oke, nih kalau misalnya kalian langsung buka musik saya gitu kan. Nah, udah ada kayak ini. Jadi kalian misalnya langsung mau disimpan, ada tanda titik 3 di sebelah kanan, guys. Tuh. Jadi di sini ada beberapa folder, ada edit, ganti nama, menghapus, bagikan, unggah ke iCloud, unggah ke Dropbox, unggah ke Google Drive, dan hasilkan ada dering. Jadi di sini itu kita kan mau nyimpen itu kan ya di file. Jadi langsung aja kalian unggah ke iCloud. Nih, ini ada berbagai macam. Jadi yang menurut kalian itu gampang disimpan, yang kalian tahu di mana tempat penyimpanan yang kalian biasanya simpan guys. iCloud Drive bisa, iPhone saya bisa. Aku biasanya di dokumen. Ini kalau misalnya kalian di dokumen, download dulu ya guys aplikasi dokumennya. Jadi aku langsung di sini aja guys, folder tanpa judulnya disimpan. Jadi kalian itu udah kesimpan gitu. Dan lakuin secara bertahap. Jadi misalnya kalian kan kembali lagi nih. Terus kalian buka lagi nih edit musik. Nah, yang tadi kan hilang. Nah, jadi kalian cari lagi sound effect yang tadi kalian upload guys. Nah di iCloud ini jadi kalian tulis tuh nama yang tadi kalian download. Nah ini tadi aku oke aja. Nah jadi gitu ya guys, dan seterusnya kalian bisa atur aja gini, bisa atur sendiri dan dengarkan. No. Nah gitu guys, dan seterusnya sampai sound effect yang kalian potong ini tersimpan. Nah gitu guys, sudah, jadilah kalian langsung simpan lagi. Ini namain aja ketawa gitu, jadi di oke langsung. Misalnya kalian membatalkan, itu udah kesimpan ya guys. Kalau kalian itu tadi klik membatalkan, itu udah kesimpan sendiri. Tapi itu belum kesimpan. Kalian cari soundnya itu nggak bakalan ketemu kalau kalian belum nyimpan guys. Misalnya, nah tadi yang ketawa gini kan, kalian klik aja langsung tuh oke. Nah misalnya kalian save, terus oke gini, buka musik saya. Dan yang tadi itu dihapus aja guys, nggak apa-apa, dihapus saja. Dan ini kalian kan udah ada ketawa, jadi kalian klik aja titik 3 di sini dan unggah ke iCloud. Langsung aja ke dokumen,
folder tanpa judul, langsung aja disimpan guys. Nah, sudah jelas ya sampai situ, semoga bermanfaat videonya. Dan jangan lupa dukung terus channel ini, jangan lupa di subscribe, like, komennya, dan nyalain loncengnya supaya kalian nggak pernah ketinggalan video-video terbaru dari aku guys. Sampai ketemu di video aku selanjutnya.